Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Biz sizlernen Millet telekanalınıñ studiyasında Diniy subet programmasında tekrar berabermiz. Bugün mevzumız sual-cevaptır, yani belli bir mevzumız yoq. Siz, ürmetli Teleseyircilerden kelgen suallerge cevap bermege tırışacaqmız. Sizden kelgen suallerni böyle bir gruppalarğa bölmege areket ettim ve bugün böyle umumiy bir mevzuda, daa çoq, elbette ki, örf-adetlerimiznen alâqalı ve insanlarnıñ sıq-sıq qarşılaştığı meselelernen alâqalı berilgen suallerge cevap bermege areket etecekmiz. Bizim studiyamızda telefonlarımız çalışmaqta, biz canlı yayındamız. Öyle ise sizni meraq etken dinnen bağlı olğan sualleriñizge de cevap bermege imkânımız yoq. Meraq etken meseleleriñiz bar ise telefon açıp soray bilesiñiz. Allahu Teala imkân bergeni qadar, tilimiz aylanğanı qadar biz de cevap bermege areket etecekmiz. Birinci sual şu şekildedir, Selâm aleyküm. Gece aşnı açıq qaldırmağa olmay dep işittim. Kündüz de olmaymı ve yemişler ya da dolapta şey olsa kene qapatmaq kerekmi? Kirli savutnı sabağa qadar qaldırmağa olamı? dedi bir seyircimiz. Şu şekilde açıqlayıq, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizlerge ayttı ki, yılda bir gece bar ve o gece hastalıq töpeden yerge enmekte ve açıq olğan bir savut bar ise, onıñ içine kirmesi mümkün, dep buyura. Öyle ise savutlarıñıznı qapatıñız ve bir qapaq tapamasañız, bir çöp olsa bile, savutnıñ ağızına qoyıñız, dep buyura. Demek ki, Peyğamber Efendimizniñ tevsiyesi boşuna olamaz. Alemlerge rahmet olaraq ciberilgen bizim sevgili Peyğamberimiz, elbette ki, bizlerge bir şey aytqan olsa, onıñ bir manası ve ikmeti bardır. Ebet, biz zemaneviy tıp noqta-i nazarından, işte, bir mikrop ve ilâhre şeklinde onı açıqlay bilemiz, bekim toz kirer ya da, meselâ, sıçan, çıyan dayın böyle yeceleri çıqqan ortalıqqa ayvanlar da içine kirmesi mümkün. Siz deye bilirsiñiz ki, künümizde zemaneviy şaraitte böyle zemaneviy evlerde böyle şeyler pek olmaz. O, 1400 yıl evelki Arabistannıñ şaraiti degil, o vaqıt evler böyle açıq ve, elbette ki, qumluqta çeşit türlü ayvanlar cürmesi mümkün, amma şimdi de köbelekler uçmaqta ve yahut bazı böyle zararlı ayvanlar ep bir cürmesi mümkün, amma er ne olsa olsun, Peyğamber Efendimiz bunı tevsiye etken soñ, oña uymaq kerekmiz. Çünki bizim körip olamadığımız yaratıqlar da bar, meselâ, cinler de bar. Ve Peyğamber Efendimiz bundan da bizlerni saqındırmaqta. Ve, meselâ, savutlarnı açıq, böyle bulaşıq olğan savutlarnı, Kirli qaldırmamağa kene de tevsiyesi bar, bizim hususan alimlerimiz tarafından. Demek ki, yuvmaq kerek, eger de iç çaremiz olmasa, iç olmasam, üstüni bir beznen örtmek kerek. Çünki bu cinler degen varlıqlar kelip olardan tatlanması mümkün, yani yalaması, aşaması mümkün, insanlardan qalğan aşlar olarnıñdır. Peyğamber Efendimiz bazı hadis-i şeriflerde böyle buyura, hususan, meselâ, kemiklerge kelip tatlanmaları mülkün. Onıñ içün, savutlar, içinde aş ya da suv olğan savutlar örtünecek. Buzdolapta ya da dolapta olsa bile, üstüni bir şeynen qapatmaq kerek. Bu ya qapaq olur, ya da bir bez olur. Kirli savutlarnı da sabağa qaldırmamağa areket etmek kerek. Eger yuvmağa çaremiz olmasa, meselâ, suv kesildi, suv olmadı, pek boldurdıq ve ilâhre, aysa üstüni kene de bir beznen örtip sabağa qadar qaldırmaq eñ uyğun olğanıdır. Peyğamber Efendimizniñ tevsiyesi budır. Bir başqa sual, qorqu içün qurşun ya da balavuz tökmege mümkünmi, dey bir dane teleseyircimiz. Mümkün degil. İslam dini bunı yasaqlamaqta. Çünki qorqudan qurtulmaq içün ya da insannıñ içine bir qorqu tüşken olsa, o qorqunı çıqarmaq ya da yoq etmek içün İslam dini Quran oqumağa tevsiye ete ve esasen ruhiy bir raatsızlıqlar olsa, meselâ, nazar tiyse. Ya da insan abdırasa, ya da başqa bir menfiy bazı baqışlarnıñ tesirinde qalıp, böyle bir ağırlıq is etse, o vaqıt Allahu Taalânı zikir etmek kerek ve hususan Quran-ı Kerim oqumaq kerek. Bizlerge bu tevsiye etile. Meselâ, Ayetli Kürsüni oqumaq kerek, Felâq ve Nas surelerini oqumaq kerek, onlar zaten bunıñ içün endirilgendir. Peyğamber Efendimiz de böyle menfiy bazı tesirler astına qalğanda Allahu Teala Felâq ve Nas surelerini oqumağa tevsiye ete ve mahsus bunıñ içün endirdi. Olarnıñ da adı, meselâ, Muavvizeteyn, yani Allahu Tealâğa sığınma, yardım isteme sureleridir. Onıñ içün, meselâ, bir bardaq suğa, bir stakan suğa gece yatmadan Ayetli Kürsü, Felâq ve Nas surelerini oqup üflemege ve onı içip yuqlamağa yatmağa mülkün. O vaqıt cin-şeytandan ve menfiy tesirlerden biz bu şekilde qorçalanğan olurmız, üstümizde olğan qorqunı de Allahu Tealâğa dua etip, onıñ ayetlerine sığınıp, Quran oqup bu şekilde üstümizden atmağa areket etermiz, etmek kerekmiz. Yani bu islâmiy bir usuldır. Tedavi olmaqnıñ dinimiz tarafından tevsiye etilgen bir usulıdır. Qurşun ya da balavuz tökmek, bu dinimizniñ tevsiye ettigi, hoş kördigi bir usul degildir. Onıñ içün buña baş urmaq, muracaat etmek doğru degil, yañlıştır, günahtır. Kene de bunıñnen alâqalı bir sualimiz bar. Barıp birevine oqunmağa ve ya kelecekni Qurandan baqmağa mümkünmi, degen sual keldi. Birevine barıp oqunmağa mülkün. Amma oqunğan, oquğan kişi Qurandan ayetler oquycaq. Böyle er angi bir belli olmağan şeyler oqumaycaq. Oquğan şeyi belli olacaq. Meselâ, Qul valla oquycaq, başqa Cin suresini oquycaq, Zümer suresini oquycaq, Meryem suresini oquy bilir, vaziyetke köre Ayetli Kürsü, Felâq, Nas, Elham surelerini oquması mümkün, vaziyetke köre oquğan kişiler bunı bilir. Amma belli olmağan böyle bir Sözlerni eger telâffuz etse, aytsa, demek ki, bu insan doğru şeyler aytmay, oqumay. Ondan ğayrı, başqa insanlarnı oquğan kişi özü beş vaqıt namazında bir kişi olmaq kerek, temiz, pak kişi olmaq kerek. Yani Allahu Teala onıñ ağzınen başqasına şifa bermesi lâyıq olğan bir insan olmaq kerek. Öyle ise insannıñ diniy vaziyetini köz ögünde tutıp, Quran-ı Kerim ayetlerinen oquğan kişi olmasına diqqat etmek kerek. Başqa insanlarğa barmağa doğru degil, çünki onlar farqlı, caiz olmağan, yañlış usullarnen yardım etmege tırışalar, bu doğru degil. Quran-ı Kerimden bazı yerlerni oqup kelecekten haber almağa mümkünmi? Yoq, bu endi mümkün degil. Buña Quran açmaq dep aytıla örf-adetimizde ve Quran açqan insanlarğa muracaat etmek mümkün degil, çünki bu faldır. Falcılıq dinimizge köre yasaq ve haramdır. Fal nasıl baqılsa baqılsın, Meselâ, qurşun töküpmi baqılacaq, yoqsa bir qave telbevindemi baqılacaq, yoqsa kartalar esasındamı baqılacaq, yoqsa Quran açıpmı fal baqılacaq, episi haramdır. Yani Qurannıñ ayetleri em nurdır, Em nardır. Yani nur degeni, ışıq, yarıqlıq degeni. Quran ayetlerini oqup, davalanmağa da mülkün, oqup, bir insannı hasta etmege de mülkün. Yani ne içün qullanğanıña bağlıdır bu. Onıñ içün Quran-ı Kerim, demek ki, Er şey mümkündir, degen şey yoq. Meselâ, Quran-ı Kerimni açıp fal baqmağa ve kelecekten haber bermege, bu, Qurannı yañlış qullanmağa bir örnektir, bir misaldir. Ve bu mümkün degil. Ne içün mümkün degil dep sorasañız, başta bir, elbette, Peyğamber Efendimizniñ bunıñnen alâqalı hadis-i şerifleri bar. Dey ki, kim etnecilerge, falcılarğa barsa ve olarnıñ aytqan şeylerine inansa, o, Maña endirilgenini inkâr etkendir, yani o, dinden çıqqandır, dep ayta, eger inansa. Elbette ki, bütün falcılar böyle mütehassıs, yani professionel bir şekilde falcılar degildir. Bazı insanlar eglenmek içün böyle öz araları bunıñ yapar. Bu, elbette ki, insannı dinden çıqarmaz, amma bu yañlış olğan bir şeydir ve günah olğan bir şeydir. Şaqa olsa bile, buña baş vurmaq, bu şeylernen oğraşmamaq kerek. Çünki kelecekten kimse haber beralmaz. Sen Allahu Taalânen yarışqan dayın olasıñ. Çünki kelecekni tek Allahu Taalâ bilmesi mümkün. O, ğayıp bilgidir. Ve onı Allahtan başqası bilmesi mümkün degil. Öyle ise, Allahu Taalâğa has olğan bilgi saasına kirmege tırışmaq ve men de bilirim demek, bu bir insannıñ yapması mümkün olmağan bir şeydir. Er kes onı özüniñ haddini bilecek. Onıñ içün Allahu Teala bu meselelerde pek keskin bir ükümler qoya bizim dinimizde ve onıñ içün falcılıq degen şeyler kesen-kes yasaqlanğandır. Öyle ise, kene de aytam, Quran açqan insanlarğa muracaat etmege mümkün degildir. Bir başqa sual, aşqa ve suvğa üfürmege olmay dep aytalar. İslamda böyle bir şey barmı? Sol qolnen aşamağa da olmaymı ve ne içün? Ebet, Peyğamber Efendimizniñ hadislerinde de oquğanımız dayın, Efendimiz ayta ki, aşqa ve suvge üfürmeñiz. Eger de bir insan, meselâ, bir meşepede suv içse ve nefesi yetmese, o toqtasın, o meşepeni ağzından ayırsın, nefes alsın ve ondan soñ içmege devam etsin, dey. Yani meşepeni böyle dudağıñda tutıp, meşepege nefesiñi ciberip, tekrar nefes alıp, soñ İçmege devam etmek doğru degil. Yani mında aşıqmamaq kerek. Yani içtiñ, nefesiñ yetmedi, ayırdıñ eliñi ağzıñdan, toqtadıñ, soñ kene de ekinci keresi ağzıña ketirip içmege devam ettiñ. Bu şekilde olmaq kerek, em aşqa, em de suvğa üfürmek veya nefes bermek doğru degil. Aş sıcaq olsa bile, beklemek kerek. Onı üfürip suvutmaq İslamnıñ sofra adabına zıt. Yani men haramdır ya da günahtır demeyim, öyle de degil, amma mekruh, yani hoş degil. Peyğamber Efendimiz öyle yapmañız dep tevsiye etti. Elbette ki, bu tevsiyeni tutmaq güzeldir. Mına, başqa medeniyetlerde sofra etiketi olğanı dayın, bizler de musulmanlar olaraq dinimizniñ qoyğan bir belli bir sofrada aş aşama qaideleri bar. Oña sofra adabı dep aytamız. Oña da uymaq kerek. Mına bunlardan bazıları şunlardır. Meselâ, oñ qolnen aşamaq kerek. Peyğamber Efendimiz, meselâ, taharetlenmekni sol qolnen yaparıñız, dep ayta. Amma aş aşağanda oñ qolnen ve ögüñizden aşañız, dep bizlerge tevsiye ete. Biz bu mevzuda bazı şeyler daa aytırmız, inşallah. Bizim studiyamızğa telefon açqan teleseyircimiz bar. Keliñiz, onı qabul eteyik. Alo. Telefon bağımız üzülgen. İnşallah, bir daa telefon açsa, qabul etermiz. Biz ise mevzumızğa devam etemiz. Meselâ, bir keresinde Peyğamber Efendimiz böyle dostlarınen oturıp aş aşağanda bir dane insan, bir dane yaş bir genç bir kişi Peyğamber Efendimizniñ yanında oturıp, demek ki, tabaqnıñ böyle farqlı yerlerinden elini uzatıp aş aşar ve Peyğamberimiz oña der ki, Kül min yeminike, bil yeminike ve mimma yelik, oñ qoluñnen aşa ve ögüñden al, yani başqalarınıñ ögünde qoluñ böyle dolaşmasın, aylanmasın degen manada oña böyle bir terbiye bere. Ebet, bizim telefon bağımız kene quruldı, qabul eteyik. Alo. Alo, salam aleyküm. Aleyküm selâm. Cuma bayramıñız hayırlı olsun. Sağ oluñ, sizge de hayırlı, mubarek olsun. Buyurıñız. Nu, sualim böyle, Sudaq şeerinden Refat Gemeci. Misal içün, bu dünyada er bir şey ola bile eken, insan namaza turdı, tekbir ketirdi farz namazında, bir özü evinde, misal içün, öyle vaqıtlar olur, nu, namazı bozmaq kerek, misal içün, yaş balası uyanır, qazanı pişermi, birisi yoldan musafir çıqa, nu, ne de olsa, deycegim, namazı bozmaya doğru kelir. Şu bozğan soñ, Bir daa bu namazı qaytıp oquyanda nereden başlam? Tekbirden başlamaq kerekmi? Keliñ, rekâtından keliñ. Añlaşıldı. Bozğan yerinden başlamaq kerekmi? Şu er türlü fikirler bar, onı sorayıp, mazhabımız boyunca bilmeye ister edim. Yahşı, sualiñiz añlaşıldı. Sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Ebet. Demek ki, namaz qılğanda başqa şeylerge, başqa şeylernen oğraşmağa mümkün degil, şu cümleden, gezmege, yani cürmege, aşamağa, içmege, laf etmege, birevnen selâmlaşmağa olmay. Eger insan namazğa başlağan soñ bu areketlerden er angi birisinde bulunsa, bu areketlerden er angi birisini yapsa, namazı bozula ve namaznı Yañıdan qılmaq kerek, yani başından başlamaq kerek. Elbet, insanlıq alı. Bizler namazda, namazğa başlağan soñ, bazı böyle vaziyetler olmaq mümkün, bizge namazdan çıqmaq kerek, öyle ise biz edebinen Allahnıñ uzurından ayırılmaq kerekmiz, yani oñ tarafqa selâm berip, başımıznı çevirip, Selâm aleykum ve rahmetullah, dep, namazdan ayırılamız. Namazdan ayırılamız, barıp işimizni bitiremiz, ondan soñ qaytıp kelip, kene baştan başlamaq kerekmiz. Qalğan yerimizden devam etmek olmaz. Yani kene de niyet etip, Allahu Ekber dep tekbir alıp, namaznı başından başlap qılacaqmız. Men ise daa evelki Sualnen alâqalı bir noqtağa daa siziñ diqqatıñıznı çekip, inşallah başqa suallerge keçecem. Mına bizim İslam dinimizde su içkende bile beş tane sünnet bar, dep aytalar alimlerimiz. Keliñiz, olar angisi olğanını baqayıq. Bu bizim aş aşamaq ve su içmek adabımızğa kire ve biz olarnı yerine ketirmek kerekmiz. Öyle olğanı vaqıt em bereketli olur, em savaplı olur yapqan işimiz. Başta bir Bismillâ aytmaq kerek. Demek ki, aşqa başlağanda ya da Bismillâ, ya da tolusınen Bismillâhir-Rahmanir-Rahim demek kerek. Em su içkende de böyle demek kerek. Bu birinci sünnet. Sünnet degeni, Peyğamberimizniñ yapqan ve bizlerge tevsiye etken şeyleridir. Ekincisi ise, su içkende ya da aş aşağanda oturıp aşamaq ya da içmek kerek. Ayaq üstünde su içmek ya da aşamaq doğru degil, eger de, elbette ki, çare olsa, vaziyet olsa. Üçüncisi, su içkende üç yutumdan ya da iç olmağanda eki yutumdan onı içmek, yani böyle zalpom, bir kereden degil de, üçke bölmek ya da ekige bölmek, yani toqtap içmek. Dörtüncisi, oñ qolnen içmek ya da oñ qolnen aşamaq. Bazıları, ya da men, meselâ, solaqay olsam, maña soldan, sol qolnen bunı yapmaq daa qolay ise, O vaqıt nasıl olur, dep soraylar, özümizni ögretecekmiz. Solaqay olsañ da, oñ qoluñ çalışsa, oñ qoluñ areket etilse, areket etse, yani köterse, parmaqlarıñ tutsa, o vaqıt oñ qolnen aşaycaqmız ve içecekmiz. Özümizni ögretecekmiz bu meselege. Ve beşincisi, soñunda Elhamdülillâ dep aytacaqmız. Yani içken soñ, aşağan soñ biz Allahu Taalâğa hamd etmek kerekmiz, şükür etmek kerekmiz. Allahu Taalâ bizlerge bu nimetlerni berdi. Meselâ, Allahu Taalâ Quran-ı Kerimde ayta, Eger de men kökten suv endirmesem ve yahut Kökten endirilgen suvnı, meselâ yağmurnı, eger de men accı ya da tuzlu yapsam, siz ter-temiz, tatlı suvnı qaydan alırsıñız? dey. Elbet, Quran-ı Kerim ayetleri bizlerni tüşündirmek içün böyle ibretler, böyle misaller ketire. Demek ki, suvnıñ tatlı bizim zevqımızge uyğun bir şekilde olması, bu Allahu Taalânıñ bir nimetidir. Biz soframıznı donatamız. Güzel aşlar, köbeteler, mantılar, pilâvlar ve ilâhre etler qızartıp aşaymız, meselâ. Amma bunlar episi Allahu Taalânıñ cibergen bizge nimetidir. Ebet, bizler çalışamız, qazanamız, amma bizim çalışmamız, bu bir vasıtadır. Allahu Taalâ eger qısmet etmese, sen ne qadar çalışsañ, ne qadar urulsañ da, sen onı, oña nail olamazsıñ. Öyle ise, bütün nimetlerge bizler şükür etmek kerekmiz, onıñ içün başlağanda Allahnıñ adınen, Bismillânen başlaymız, bitirgende de musulmancasına şükür etip bitiremiz ve Allahu Teala buyura ki, eger de siz şükür etseñiz, men sizge olğan nimetimni arttırırım, dey. Öyle ise şükür etmek, bu nimetniñ bereketlenmesine de sebeptir. Bu meselelerge diqqat etmek kerekmiz. Bir başqa sual, Cuma künü çamaşır yuvmağa olmay degen bir adet bar, qaydan keldi? dep sual sorala. Bu adet bizge Quran-ı Kerimniñ bir ayetinden kele. Quran-ı Kerimde Cuma degen bir sure bar. O, altmış ekinci sure ve o sureniñ doquzıncı ayetinde şu şekilde buyurıla, Ey iman etkenler, cuma künü namazğa çağırılğan, yani ezan oqulğan vaqıt, aman Allahnı añmağa çapıñız, aşqıñız ve alış-verişni taşlañız. Eger bilmiş olsañız, elbette, bu siz içün daa hayırlıdır. Demek ki, Allahu Teala mında, Allahu Teala mında alış-verişni taşlañız, yani bütün işleriñizni taşlañız, dep buyura. Biz bu mevzuğa devam etermiz. Studiyağa telefon açqan semetdeşimiz bar, onı qabul eteyik. Alo. Men soracağım, mına tesbih qıram, men çıqacaq bolaman. Qatıp etmek kerek, nişlemek kerek, qatıp oqumaq kerek. Mına 33 başta başlağanda Elhamnı oqup, soñ Bismillâ dep başlaylarım. Em 33 tane oquğan soñ Lâ ilâhe illâllah Muhammed. Añlaşıldı. V obşem, eto samoye. 33 tane netken soñ mına bu sözünde aytmaq kerekmi, ne etmek kerek, mına şunı bilecek bolaman. Ebet, işittim sizni, añladım sualiñizni, sualiñizge cevap berecem. Sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Tespi Quran meselesi, şimdi açıqlarmız. Keliñiz mına bu biraz evel oquğanım ayetni ve bu sualni tamamlayım, ondan soñ bu sualge keçermiz. Demek ki, Allahu Teala Quran-ı Kerimde Ezan oqulğanı vaqıt, cuma künü bütün işleriñizni taşlañız, alış-verişiñiz olsa bile, yani aqçı qazanğan bir müim işleriñiz olsa bile, ve cuma namazına kitiñiz, dep buyura. Bu, elbette ki, cuma namazınıñ er kişilerge farz olğanını bizlerge körsete. Amma, bundan ğayrı, hadis-i şeriflerde aytıla ki, cuma, Musulmanlarnıñ em dünya, em de ahiret bayramıdır. Cuma, eñ mubarek, eñ güzel künlerden bir danesidir. Öyle ise cuma künü umumiy olaraq bayram ilân etilgeni içün insanlarnıñ, musulmanlarnıñ böyle ağır, kölemli bir iş yapmaları pek hoş körülmey. Bu kün musulmanlar Bir yengilcerek bir iş yapmaq kerek, raatlanmaq kerek, bir-birine musafirlikke barmaq kerek ve al-hatır soraşmaq kerek, degen tevsiye bar dinimizde. Meselâ, cuma namazına baracaq, demek ki, üst başını temizleycek, yuvunacaq, yahşı qoqular sürünecek. Bunıñ içün de, elbette ki, bir parça işten uzaq qalmaq kerek. Musafirler kelecegi içün ev hanımı Aqayını kiyindirir, urbasını azırlar, onı cuma namazına yollar, özü de evini sıpırır, temizler ve musafirlerni qabul etmege azır olur degen manada. Onıñ içün eskiden böyle çamaşır yuvmaq böyle kölemli, belkim yarım künlik bir iş olğanı içün pek tevsiye etilmegen. Amma bu cuma künü çalışmağa olmay degen manada degil, erkeklerniñ cuma namazı qılınğan vaqıtta, İş yapmaları haramdır. Er kişi Cuma namazı saatinde camide cuma namazında olacaq. Şu bir saat içinde qazanğan aqçısı da haramdır, onı da mından emen aytayıq, çünki namazda olması farz, er kişiler içün aytam. Demek ki, qadın kişiler içün de evde böyle kölemli bir iş yapmaları pek uyğun olmay, amma künümizde, meselâ, çamaşır yuvmaq bu avtomatik çamaşır maşinalarda yapılğanı içün ve qadınlar buña ayrı çoq emek ayırmağanları içün bunı yapmaları mümkün. Elbette, çamaşır maşinasına çamaşırnı qoyacaq, bir dügmege, knopkağa basacaq, o özü-özüne yuvacaq. Demek ki, mında bir yaramaylıq yoq. Öyle ise biz bu eskiden berli bu şekilde aytılğan sözni bu künümizniñ vaziyetine uyğun bir şekilde Böyle añlasaq, daa doğru olur, elbette. Tespi Quran meselesine kelgende, tespi Quran degen böyle bir ibare, o, doğru bir ibare degil. Tespi bu ayrı, Quran ayrı bir şeydir. Tespi degeni, eskiden berli bizde adet olğan 72 biñ kere Lâ ilâhe illâllah sözüni aytmaq, zikir dep aytamız buña, zikir etmek, tespi qolğa alıp, Lâ ilâhe illâllah dep aytılğanı içün buña tespi çekmek dep aytıla. İşte, tespi çekilgende, 72 biñ kere tespi çekile ve soñ ondan meydanğa kelgen savapnı biz yaqın bir keçmişimizniñ ruhuna bağışlaymız. Demek ki, eskiden böyle on kişi, yigirmi kişi, 30 kişi toplanğanlar ve böyle tespi çekkenler. Lâ ilâhe illâllah dep aytıla ve soñunda Muhammedur Rasulullah er yüz kereden bir keresinde Muhammedur Rasulullah dep bitirile ve soñ kene de yüz kere tespi çekile. Mına bu şekilde. Endi 72 biñ kere çekip olamasañız, meselâ, 100 kere, 200 kere, 500 kere çekseñiz de, kene de onıñ elbette faydası olur, çünki onıñ belli bir sayısı böyle yoqtır ve kene de siz onıñ savabını alırsıñız ve keçmişiñizge bağışlay bilesiñiz. Tespi çekmege başlağanda, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dep aytırsıñız, Elham suresini oqursıñız, ondan soñ çekecek qadar tespiñizni çekersiñiz ve ondan soñ kene de Qul valla, Felâq, Nas surelerini oqup, duañıznı yapıp, keçmişiñizniñ ruhunı añıp, oña bağışlarsıñız ve El-Fatiha dep, Fatihanı da oqup, elleriñizni betiñizge sürtip, bu şekilde bağışlay bilesiñiz. Quran ise, bu Quran hatımdır, Qurannı baştan soñuna qadar oqup çıqmaqtır. Ondan da meydanğa kelgen savapnı kene de keçmişlerimizniñ ruhuna biz bağışlaymız. İnsan özü de yapa bilir ve dua merasimi topla toplap da bu şekilde de bağışlamaq mümkündir. Bizim studiyağa bir dane daa telefon bağımız bar edi, amma biz onı endi qabul etip olamamız, çünki onı qabul etsek, em o da yarıda qalır, em mına bu berilgen sual da yarıda qalması mümkün. Öyle ise, biz, keliñiz, şimdi bu noqtada yayınımıznı bitireyik. Bayağı bir suallerge cevap bermege areket ettik. Biz içtimaiy ağlardan, Meselâ, e-mail adresimizge sizden kelgen suallerge arada-sırada bu şekilde sual-cevap yayını yapıp cevap bermege areket etermiz. Siz bizge eger yetip olamasañız, ulaşıp olamağan olsañız telefon vastasınen kederlenmeñiz. E-mail adresimizge, mına ekranda körgeniñiz e-mail adresimizge bu sualiñizni cibere bilirsiñiz. Biz daa soñraki yayınlarda mutlaqa sizden kelgen bütün suallerni baqıp çıqıp, olarğa cevap bermege areket etermiz ya da er angi bir başqa yayında kene de siziñ telefon bağıñıznı beklermiz, inşalla. Bunıñ ile men bugünki yayınımıznı bitirmege isteyim. Allahu Teala bizlerge dinimizni güzel bir şekilde ögrenmege, yaşamağa qısmet eylesin. Yañlışlıqlardan bizlerni qorçalasın. Eger de bir hatamız, yañlışımız bar ise, Allahu Teala bizlerni bağışlasın, günahlarımıznen Özüniñ uzurına bizlerni çıqarmasın. Yüzümizni yerge baqtırtmasın, şerefimiz ile bu hayat yolculığını keçirip, kene de namusımıznen, şerefimiznen Onıñ uzurına çıqqan qullarından eylesin, inşalla. Bunıñ ile men siznen sağlıqlaşam. Allahu Tealâğa emanet oluñız, sağlıqnen qalıñız.